туала городын пӧраны удмурт калык сиёнъёсты? Туннэ милемыз дышетоз тодмо кырӟась, тележурналист Анна Прокопьева. Ӟечбуресь! Умоесь! Мар ми туннэ пыжом тӥледлы? Мон туж трос малпаськи, ма каром, ну, со нырысь ик асьмелы телевизор учкисьёслы возьматоно бере, со вакчияк мед луоз, озьы ведь, ӵаляк кулэ. И соин ик малпасько, кокрок пӧраломы, и мон басьтӥ тани кокрокез, лэсьтом, пӧртэм солэн пушказ, оло мар но поно, картошкаен но каро, сӥльын но каро, кӧжыен но каро, кубыстаен но каро. А туннэ асьмеос лэсьтомы шулэсь. Малы ке шуо, тани шу со туж пайдаё емыш, со сердечно-сосудистой системалы но туж умой, со пайдаё емыш, и туж умой кӧтпушлы. Со тазатэ, особенно пушкысьтыз со марымъёссэ ке уд куяськы, мыльёссэ, со туж умой пе тазатэ кӧтпушкез. Вот, соин мон малпасько, не только удмурт сиён со мед луоз, ещё пайдаё сиён но мед луоз на. Так, вузэ мон карисько быректэм ву. Ага. Если быректэм ву ке уд понӥськы, кыӵе ке но тыпыль-тапыльгес луэ ыльнянез. Так. Ой. Бокал тани понӥм ву. А, сылал. Одно ик сылал поно. Вӧй, салатлы тани шуиськомы, нерафинированный вӧйез ке басьтӥськомы, а таӵе пыжиськонлы сыӵе зыныз медаз поты, зыныз мешать медаз кары, мукет, шуом, тани пушказ мар понэмын, соин ик вӧйлэн зыныз медаз поты шуыса, рафинированный вӧй понӥськомы. Тросгес вӧй понӥд ке, кышкутэз но сиыны вӧй луоз. Так. Кокрокмы мед небыт луоз шуыса, одӥг куке гинэ пононо. Вот, табере тае сураськомы, отчы понӥськомы таберезэ пызь, пызь. Калыкъёс пӧракузы кышет поно, айшет. А мынам но туннэ озьы пӧраме. Мынам одӥг единственный айшетэ вань, сое но Берлинын мясокомбинатын кузьмазы вал. Отын кадь мынам нокытысь но сомында турлы колбаса адӟеме но ӧвӧл, ми 86 арын «Италмас» ансамблен отын вал. И вот, милям синъёсмы, удмуртъёслэн шуэмзы сяна, чарка быдӟалась луизы сомында колбаса марымез адӟыса. Вӧсяськыны кулэ обязательно, потому что вот одӥг сиён-юонэз ик пӧртэм адямиос дасяло ке, шӧмыз мукет луэ. Малы ке шуод, котькуд адями аслэсьтыз лул-сюлэмзэ поныса сое каре. Кин огшоры гинэ каре дыр, кин сюлмысьтыз лэсьтэ, и со сиыку шӧдӥське шӧмаз сиёнлэн. Ой. Вот, калина. Калина сярысь кырӟан но вань, вообще кырӟан, это, пӧраны, конечно, кырӟаса умойгес. Ой, калина, ой, малина, в речке талая вода, расскажи-ка мне, калина, как попала ты сюда? Расскажи-ка мне, калина, как попала ты сюда? Татчы азьлон поно вал ӟег пизь. Али ӟег пизез кытысь шедьтоно, ну, магазинын, может, вань дыр но. Мон нимысьтыз утчаса ӧй ветлы. Так. Пыжонзэ кема уз пыжы со. Так, пунетаезэ можно басьтыны? Ага. Ну, понӥськом на, эн тодӥськоды ни кӧня. Кызьыгес. Так, куасалтӥськом, чепылляськом. И чеберъяськом. Тани мынам тӥни таӵе нырысетӥ кокроке пӧрмиз. Гурме. Улыз милям тӥни нимаз ӝуа, улзэ нимаз пыжиськомы, вылыз нимаз, улзэ 15 минуто карисько, а вылыз гур ӟырдамын бере ини со 10 минуто пыже. Оста. Господи, благослови. Тани вылӥяз пуктӥ, чылкак медаз ӝуа шуыса, вылӥ марымаз пуктӥ, а вылзэ пыжыны собере улӥяз пукто. Оста, карыса пыж. Возьмаськом, дырез учкиськом. Вот. Ньыль вылын басьтоно луоз, воштоно. А малы озьы зорано? Чебер мед луоз шуыса. А то со кыс-кысъем луэ. Ӝӧк вылад но валем но ӝӧк ышетэд. Возь вылъёсыз ӝужам но сяська кадь. Ӝӧк вылад но пуктэм но шыдэм нянед. Макаръяысь ваем но емыш кадь. Макаръяысь ваем но емыш кадь. Телевизор учкисьёслэн зынзэ шӧдэмзы уг луы ведь. Тани таӵе чебересь милям пӧрмизы кокрокъёсмы. Табере ойдолэ чай юомы, ческыт мед кошкоз.